Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu geuf-eu deuq-euq garkawv mae. Aqdui Aqkaqyaq sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq-anr, maeqhu maeqnanq nanq-eu tsawrhaq laer khawf kur-awr, yaqnyiq nuimuiq putsov, yaqnyiq nuijer khanqteq laer aertaq-euq uqtaf, bajiq surtanr yaqkhav, mawqpir aqcawq-euq aqjaf laer khawf aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu garkawv aertaq-euq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu sheuqghae-eu gar sharpov-eu tsawrhaq gar yawmuiq pov mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq tsaq duidui mae. 1 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr nae parhaw nar, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr yawqha-anr muiqlar-eu jeq povluf le laq. Khoerlof-aer taqghae. Yeqlaqmir yawhuiq 45 yawnyir 5, yawhuiq 45 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Nawq-anr muiqlar-eu jeq-anr nawr pov te lor. Khoerlof-aer taqghae. Tsawrhaq dawqtawvluf khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq ngar bi keuvle ma. Aerkhawf, nawr aqgeu gar jawr-eu maqkaq, maqya shirni dzeur-ir taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaqzaq, yawqjawr navluf maeqhu maeqnanq nanq-awr sheuqghae-eu tsawrhaq jawr nga laq laer pov-awr dovlar gar dawqluf-eu mae. Aqkaqyaq khawf, nuinanq nuiyu anr-awr, kuirlaf yaqkhav geuf-eu nuima anr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq dovlar gar dawqluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu Aqkaqyaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq ir-eu gharduq khawr-eu, Aqkaq Kalizaq guiqlanq shar taf-euq paw huiqlar manrlar ni gharduq aqcawq-anr sheuqghae sheuqbymr nya-eu maeqhu maeqnan nan-awr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr Aqkaqyaq mawf duidui-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq yasiq nya-awr, nuima aqjox-aer yalaeqhmq-eu uqtaf, aqjeq jeq yamr-eu nga laer uqduq nuima aqlaf khar ghaenya-eu lof-aer, sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr taf-eu laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq geuf laer kur-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu sheuqghae laer khaer-eu nga. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26, yawhuiq 1 yawnyir 26 lafkhoer hawsher. Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu, aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq khawr-eu cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf khoertav maqaer, baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq aqyawf bae-euq mae. Khoernar, aqyawf nyaf-anr dawq ngaeq heulof-aer ghaeqnaeq-awr nae guiqlanq bifnaeq-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngajir hawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gar tiq ghaq-anr tiqgar biftaq-euq mae. Teumirnae tsawrhaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha yashar noeq-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr bif-eu gar aqjeq nya laer siqnya-awr, khoerjeq nae nawr Miqyaer gar yamr-eu mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Tiq ghaq khov pyaef geuf, tiq ghaq khov tov geuf laer jav mae. Teumirnae, sheuqghae-eu geuf-eu garkawv aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq-eu nga. Sheuqghae-eu ghaq khov pyaef geuf nar, cawba-eu deuq khov tov yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf mawf mae laq? Jarlif aqdui-anr nuinanq nuiyu taq-awr cantae-eu tsawrhaq taef-aer bigeuf mawf-awr, kuirlaf yaqkhav geuf laer maeq-eu maqngeur-a lor. Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer hawngae, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf mawf-awr, aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-awq laer kurluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae ngae, dzoeqdzaq mrnya, uvlanr nya, sheuqghae nya-eu aqyawf-euq saevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq aqghaer saevdzeuf laer aermawf-eu-aq, heujeq mae. Aqdui khawf, Miqyaer lof-aer sheuqghae nya-eu, Miqyaer lof-aer uvlanr nya-eu, Miqyaer saflar daef-eu lof-aer aqdui-euq saflar khawf yawdaef mae. Teumirnae, Miqyaer-anr dur-eu jeq laer aer-eu heujeq mae. Nyiq jeq tiqjeq bi sheuqghae-eu laer baenaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq arghaer saevdzeuf-anr durni bae-euq laer aer-eu-aq, Miqyaer lof-aer bi sheuqghae-eu laer baenaeq laf-eu gar, aqyawf-euq arghaer-anr durni laer aermawf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26, yawhuiq 1 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq aqyawf-euq arghaer saevdzeuf lof-aer bae-euq laer aer-eu-aq, tsawrhaqzaq uvlanr taef-a laer aermawf-eu mae. Miqyaer tsawrhaq-anr yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu baoq bif-eu mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq heu nyiq jeq siqnya-eu tsaq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu uqmov yawmuiq-aer jawr-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui mirtsaq-anr yawmuiq-aer ya uvlanr-eu mae. Miqyaer sheuqghae ghaq pyeuf-eu lof-aer aqdui khawf ya sheuqghae-eu mae laer yasiq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr uvlanr-awq laer khaer-eu mirnae, aqdui mrnya-eu mae. Aqdui maqmr nya-eu jeq-anr mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Aqdui taef-aer maqmr nya khawf, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar mrnya-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-eu baoq-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeqjaq-anr nae sheuqghae ni Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf-eu laer baenaeq laf-awr, yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 13, 16, yawhuiq 5 yawnyir 13, 16 lafkhoer hawsher. Sheuqghae deuq-aq, shaqdeuq khawr-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq shaqdeuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, shaqdeuq shaqca tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer parbi tavlar nya nmr. Mirtsa tanqdzae-awr, tsawrhaqzaq nawq nawq-aer bican-eu gharduq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Nawmaf mirtsaq dawqtawvluf gharduq yawshaef pyeuf mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq yaf nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr khaqpuq nae maqmoq canq taq-a. Cirkhmq dof taqduq khoertav ciqdav-awr, paeqyaq mayaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, nawmaf aqcawq-euq maeqshi yawshaef yawkhav khav-aer bibya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqdeuq laer aerngae tiqjawr-aq, shaqdeuq-aq, gardanr yawr coeq mae. Dzaqdzaq dawrdawr janr-eu gar shaqdeuq maqdawv nar maqkuir-a. Jar janr-euq arnavni kuir paq-aer ghae-eu khawf, shaqdeuq maqdawv nar byawqlaer ni ghae-eu mae. Teumirnae, shaqdeuq tiqjeq-aq, gardanr yawr coeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nymr lafkhoer yawshaef maqbyav nar maqmawr lar-a. Irkanr kanrlan-aer yancuini ghae-eu mae. Teugar durni, aqdui yawshaef yaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui aqcawq-anr guiqlanq yapyeuf naeq-awr, yawshaef yabyav naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghovshaw-awr mr-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guvkhar ya nga laer ngamaf siqnya-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr maeqdui dui luf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae maqsheuqghae mawf-eu le laer aer-eu mae. Heu caev-euq lafkhoer ngaq jeq narhaq-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 11, yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer Morseq aer-eu, Ngar-aq, gardanr coeq-eu tsawrhaq maqngeur laer yawqhar yawqha noeq-awr aer-awr, maqsheuqghae mawf-eu lof-aer, aqdui khawf Morseq-anr durni tsawrhaq ghawqmya ghaq maqsheuqghae mawf-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13-anr hawsher. Morseq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer la laer narhaq lar nar, ngar aqjox-aer ya aerkhof naeq nmr laer narhaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq Miqyaer naeq-aer yawmuiq-aer maqya cawq-euq mirnae, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf pyeuf-eu Miqyaer mae laer maqya siqnya-aq siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-awr sheuqghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf pyeufnya-eu Miqyaer mae laer siqnya-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf ngar aer gar maqjan maqnarhaq nar lawr, ngar aqjox-aer jan nmr laer paraer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq myaqmyaq ni Morseq lof-aer aqcawq maqnarhaq geuf gar guv-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, aqcawq nawq-euq dawq maqnarhaq geuf gar maqya guv-ar laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu jeq huiqdui dui mae. Oeq jeq tiqjeq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer, Morseq aer-eu, Ngaq-anr dawq maqngaeq nya nya, dawq maqngaeq kawr nyani lar ngaq ngaq nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Morseq lof-aer noeq-eu tsaq taef-a. Yawqha maqnya-eu gar nya-eu taqgeuf, maqbym-eu gar bym-eu taqgeuf. Yawqha maqnya maqbym khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-euq gar yamr mae laer noeq nar, ngar nawq-anr mr laer khaer-eu jeq mrbyan mrluiv nyani, ngar nawq-anr cawba naeq ma laer Miqyaer aqdui-anr aernaeq mawf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer hawsher, Morseq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr maqngeur-eu aqcawq aqsurghaq-anr khawf khaerghae-awr bi ir-awq tawr laer aernaeq-eu mae. Morseq-aq, aqyawf-euq mawrdo aqcawq-anr ciqcaev haw ngae, aqcawq lof-aer maqkawr maqnya keuv-eu mirnae, aqcawq-anr ghoe-awq tawr laer aer-eu gar, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq maernmr nawq-euq mrcawq bigeuf taef-a laer aernaeq-eu mae. Teulof-aer durni, aqdui-anr khawf Morseq lof-aer sheuqghae-eu maqbym maqnya nya laer noeqluf gar, nawq-euq maernmr-anr nawq-euq mrcawq bigeuf taef-a laer aer-eu lof-aer, aqdui-anr khawf Miqyaer aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 25, yawhuiq 21 yawnyir 25 heu-euq lafkhoer ngaq jeq aertaq-euq mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq aryamq arlawr khoeryamq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq sanqpaq maqbaw-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae khar noeq-eu lof-aer mr-awr, daefdav jawrdav laf-euq mae. Teulof-aer ghae-eu yamq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq mawf duidui-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer baoq ymq-eu tiq ghaq-iq maqjawr ngae, nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq deuvya-euq maqmyanr ngae, muir-eu tsawrhaq tiqjawq jawr ngae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, zaqlanr myaqgar yawmuiq-aer uvlanr-eu tiq ghaq-iq maqjawr ngae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq jan-awr uqduq tanq-eu gar caw tae ir paq-aer tsaqlar taq ngae mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, jeular ngae sheuqghae-eu deuq shir-awr davlar-eu maqjawr ngae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Aqkaqyaq-euq lafkhoer khawf jav ngar laer maqmawr lar nya lor. Garkawv ngaq jeq tiqjeq, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu nga mawrlar nymrlar taq-euq jeq-anr hawdov nya-eu mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq-euq aryamq lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq dovlar-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawqngaef-anr nae bae-awr tiq ghaq tirghaq maqdur-a. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq daefzir-anr hawngae, aqjeq mirnae sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu nga laer dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae tsawrhaq nuima yawshawr ngae, tiq tiqjeq-aq, yawmawf yawnymr khawdov nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawmawf khoer yawshaq-anr teuflar-eu mirnae maqjawr taeq coer-a. Smr jeq tiqjeq-aq, yawmawf khoer aqjox-aer lavjav nya paq-aer ghae nga laer laejae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima keuv-awr laejae-eu mirnae, cawba-eu tsawrhaq dovlar-eu mae. Mrnya sharnya-eu lafsawq anr-eu mae. Yarkhaq dar-eu deuq-anr hawngae, aqyawfmaf yawmawf-anr khawdov nya-awr, mrpeuq sharpeuq-eu yawbym yawnya ghaq Miqyaer nae bif-eu yaqsiq tsawrganr lafsawq anr-awr, mrpeuq sharpeuq nyalar-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima yawshawr ngae, tiq tiqjeq-aq, yawqha lafsawq aqgeu jeq ya-euq nya laer povmawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha nae ya-euq lafsawq miqdzaq jivdov jivdov-aer bidov nyaevlar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nae ya-euq lafsawq ymqduq povmawr-awr ymq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha nae ya-euq lafsawq ymq-awr guiqlanq pyeufnya duidui-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq lafsawq ymq-awr bawle yale-eu yawshaef bya duidui-eu mae. Saqdaef daef-awr saqnar noeq-eu nuima anr-eu mae. Yawqha-euq lafnyir paw mawf-eu jeq khawdov-awr, khoer-euq gharduq yawqha-euq lafkhoer ur-eu lafsawq ymq nya nga laer yamawr ngae, nuima saqdaef saqnar urlar-awr, maqmr-aer maqjawr coerni ghaelar-awr, mr ngae yawqha taef-aer maqmr ni aqcawq khawf cawqgm-awr mr-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur yaq-euq garkawv-aq, sheuqghae-eu garkawv mae. Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq geuf laer aer-eu mirnae, Miqyaer gar mr-eu sheuqghae geuf-eu laejae-awq. Shaq-eu teqdzer-aq yarkuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-aq yarkuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae tsofdzae ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq khaqmae nae taq-awr nae jaceuq khawf maqjir le coer-eu Miqyaer.